Assam Cancer Care Foundation pen Diphu ANM Training Center along okpran chokamar aphan cancer aputhak seke kipi. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang constituency along APHLC jakong kachepherang. Daroga Bagan along rat atum thengpi kanghu agari pen kepon kanghu asegun athengpi kenepdun. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Okpran saikam saiphu ANM lapen ASHA atum aphan cancer keso aputhak kapachiniji aphan pura Phaikuni niphai 25 arni pen Diphu ANM Training Center along panini apharman seke kipi pangchenglo. Assam Cancer Care Foundation pen Phaikuni 26 arni an kapadoji laso aseke Phaikuni 25 arni kangpu amei along Karbi Anglong Autonomous Council okpran saikam EM Khonsing Rongpi, Medical Board ameiphu Bidya Sing Teron lapen okpran saikam a Joint Director Kareng Rongpipi atum chetongdun. Assam Care Foundation-এ যিটো টাটাৰ ট্ৰাষ্টৰ লগত যি ইনিচিয়েটিভ লৈ আছে কেঞ্চাৰ হস্পিটেলৰ স্থাপনৰ বাবে, ইতিমধ্যে কাউন্সিলৰ পৰা যি যি সহযোগ বিচাৰিছে আমি তাক দি আছোঁ। আৰু আপোনালোকে সকলোৱে গম পায় যে টাটা ট্ৰাষ্টৰ লগত মিলি কাউন্সিলে যোৱাবাৰ আমি foundation stone laying কৰিছোঁ মেডিকেল কলেজতে। আগত কথা আছিলে যে মেডিকেল কলেজতে তাক এটাচ কৰি ৰখাৰ কথা, কিন্তু এতিয়া ডিচিশ্যন এটা বদলিছে যে আমি চিভিল হস্পিটেল যিহেতু মেডিকেল কলেজলৈকে শ্বিফ্ট হৈ যাব, আমি কেঞ্চাৰ কেয়াৰ ইনষ্টিটিউটো আমি চিভিল হস্পিটেলতে পাতাৰ মানে সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আৰু মই ভাবোঁ এই অনুষ্ঠানটো প্ৰতিষ্ঠা কৰাৰ পিছত কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানেই মানে কেঞ্চাৰৰ লগত ভুগি আছে, এই ৰোগটোৰ লগত ভুগি আছে, বহুজনক সকাহ পাব বুলি আমি ভাবিছোঁ। আৰু টাটা ট্ৰাষ্ট আৰু government of Assam autonomous council পৰা যেতিয়াই সহায় বিচাৰিব, আমি সদায় তেখেতৰ লগত থিয় দি এই কামটো আমি আগবঢ়াম। লিড হিচাপে, lead palliative care হিচাপে কাৰ্যৰত আছোঁ। আৰু আমাৰ যিটো আমাৰ কেঞ্চাৰ হস্পিটেলছ যিখিনি আমাৰ অসমত এতিয়া আৰম্ভ হ'ব, টাটা ট্ৰাষ্ট আৰু গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছামৰ ইনিচিয়েটিভ এটা ACCF, সেই সৌজন্যত আমাৰ 18খন হস্পিটেল হ'ব। আৰু সেই 18খন হস্পিটেলতে আমাৰ কেঞ্চাৰৰ লগত পেলিয়েটিভ কেয়াৰৰ ইনিচিয়েটিভ, যোনটো পেলিয়েটিভ কেয়াৰ হৈছে আপোনাৰ, যেতিয়া এজন মানুহৰ কেঞ্চাৰ ধৰা পৰে, সেই মানুহজনৰ চাইক'ছ'চিয়েল issues, emotional problems, তাৰ লগতে ফিজিকেল অসুবিধা যিখিনি, সেই গোটেইখিনি আমি যিটো এটা ইনিচিয়েটিভ লৈ চাওঁ, যিটো এটা ট্ৰিটমেণ্ট লৈ পেলাই আমি আগবাঢ়োঁ সেই মানুহজনৰ এণ্ডলৈকে, শেষৰ পৰ্যায়লৈকে, সেইটোকে পেলিয়েটিভ কেয়াৰ বুলি কোৱা হয়। আৰু এই পেলিয়েটিভ কেয়াৰৰ যিটো ইনিচিয়েটিভ আমাৰ ACCF-এ লৈছে, সেই হিচাপত আমাৰ অলৰেডি তিনিখন ইউনিট আমাৰ অসমত এতিয়া আছে। আমি মেডিকেল কলেজৰ লগত একেলগে কলাবৰেশ্যন কৰি পেলাই আমি এই তিনিখন ইউনিট খুলিছোঁ। চবতকৈ প্ৰথমতে আছাম মেডিকেল কলেজ ডিব্ৰুগড় খোলা হৈছে, তাৰপিছত state cancer institute গুৱাহাটীত আৰু তাৰপিছত যোৰহাট মেডিকেল কলেজ। আৰু এতিয়া ফ'ৰ্থখন যিখন, সেইটো ডিফু মেডিকেল কলেজৰ লগত আমি কলাবৰেশ্যন কৰি খুলিম। APHLC pen Kolonga along Phaikuni 24 arni song amei padosi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang a constituency along jakong chepherang pusi nelitum along birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahem thekup a constituency Bithung Rengthama arlo Kolonga along Phaikuni 24 arni APHLC pen aro arim keseng amei padothu. Aro arim keseng amei along BJP lapen Congress along kachelangdun abangphu bangphi atum APHLC along pangnodun. Assam arongsopi Dispur along Phaikuni 25 arni kapado PMGSY amei along Karbi Anglong pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang chetongdun pusi ladak birta nangpale. Assam dihin PWD okpran a Minister Himanta Biswa Sarma chepahemphu pen kangni amei along PMGSY atovar keklem kedam ketang ketangte aputhak kachingvai aklong paledam. Dispur Convention lapen Training Center along kepado PMGSY ave kerui amei along Karbi Anglong pen CEM Tuliram Ronghang lapen engineer atum chetongdun. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpik sinang. Kapachini. Diphu Medical College along non kevangji Phaikuni 25 arni pen OPD service mate outpatient department service pangcheng ponpo. Non amat ke laso ateng pen so pahi paha ok apran asatlang mate check up aphan non kevangji Phaikuni niphai 25 arni pen chelang dam longpo. Labangso ok apran asatlang chelang longji apor lake adap porphai 8 pen arni kangsam porphai 2 ansi apor sik pontanglo. Keso ketanpik mate emergency atum aphan non amat ke Diphu Civil Hospital alongsi langponbomjilang. Start here, ride anywhere. Isan Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan near Don Bosco School, Diphu. 782460, Assam. Easy finance available here. For more information, contact 7002805342 and 8812805591, or you can mail isanmotorska@gmail.com. A huge Deepavali Dhamaka offer on electronic appliances. So complete your home with electronic with the best technology. Come and grab with the best offer on LED TV 24 inch with the best price of only rupees 5,000 with 1 year warranty. 32 inch of rupees 7,300 only. Android Smart TV of 40 inch, 45 inch and 55 inch at the lowest price. On special offer in inverter battery, Luminous and inverter battery with solar, iron and steel bed with an affordable price. For more details, kindly contact 8812053818, 9365632872 or 8638198316. Citra Electronic Shop located at Bokolia, Diphu Road, 782482, Karbi Anglong, Assam. Kanj Shopping Mall is a Govt of Assam Enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kepipon. Lasi lason avarsai keme along ning hang atum ali cho-en dun-ik tha. Varsai keme lake chiklo jon 6 aphan kapamat aseke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam-ik non, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso number 6001213664 along humri-ik non. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Vangtha vang-iktha, electronic ahormu nanglitum ador kijumhek pen longpon-ikji. Lasi apor pachetondun pen varsai keme cho-endun-ik sinang. Nanglitum longpon-ikji lake fridge along a-brand LG, Samsung, Sony, Whirlpool, Haier. TV along a-brand do lake LG, Samsung, BPL, Akai. Washing machine a-brand lake Samsung, LG, Haier. Lapen ke dothulang plastic chair, table, steel lapen plywood furniture lapen ke solar inverter ta longpon-ikji. Lasi nanglitum nanghumri-iknon Ashok Prasad Chattery, Bokolia Electronic and Electrical akulat, Bokolia Main Market, Karbi Anglong, Assam. Claret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Claret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongpi Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihin amo api puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Duar Amla constituency arlo kejui kelang adim Harlong Kundu Tourism Park non hetjong ingpu si rat aphan panong pontanglo. Duar Amla constituency arlo Harlong Kundu Eco Tourism Park ingpu si kejui kelang apirthe along phusek som pangchenglo. Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhurya Dhekial Phukan laso kejui kelang adim Phaikuni 24 arni ingpu si kejui kelang aning kedok ahamphang arideng pajirpon. Kangpu amei along Duar Amla constituency MAC Prabhat Chandra Taro, Tourism ameiphi Silpi Sikha Chiring, Panchayat lapen Rural Development asaikam ameiphu Kangjang Terang lapen kethe keding abangphu bangphi atum chetongdun. সেই পুঁজি যি ইয়াত আবণ্টন দিয়া হৈছিলে, ইয়াত বিভিন্ন আন্তঃগাঁথনিৰ বাবে পুঁজি আবণ্টন দিয়া হৈছে। ইতিমধ্যে এই আন্তঃগাঁথনিসমূহ আপোনালোকে দেখি পাইছে, সম্পূৰ্ণ হৈছে। ইয়াত আনুষ্ঠানিকভাৱে আজি আমি তেখেতৰ নিৰ্দেশক্ৰমে ইয়াত শুভ উদ্বোধন কৰিলোঁ। আৰু আহি থকা দিনত এই জৈৱ বৈচিত্ৰ্যপূৰ্ণ কাৰ্বি আংলঙৰ তথা হাৰলং কুণ্ডু দুৱাৰ আমলাত আমি অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ ৰাইজৰ তথা ভাৰতবৰ্ষৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা যাতে পৰ্যটকসকল ইয়ালৈ আহে, এটা পৰিৱেশ সৃষ্টি কৰিবৰ বাবে আমি ইতিমধ্যে সন্মানীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য পৰিয়াল মোহন ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত ইতিমধ্যে আমি বিভিন্ন ধৰণৰ আলোচনাত মিলিত হৈছোঁ। আৰু আহি থকা দিনত এই অঞ্চলটো যাতে আমি অধিক উন্নত মানদণ্ডৰে আমি আগুৱাই লৈ যাব পাৰোঁ, ইয়াত কিছুমান আন্তঃগাঁথনি আৰু প্ৰয়োজন আছে। ইয়াত পৰ্যটকসকল আহি পিনি বিভিন্ন যাতে সমস্যাৰ সন্মুখীন হ'বলগীয়া নহয়, ইয়াত স্বাস্থ্যকে ধৰি পিনি, ইয়াত সুৰক্ষাৰ পৰা ধৰি পিনি বিভিন্ন সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব আমি ইতিমধ্যে পৰিষদখনত আলোচনা কৰিছোঁ। আৰু আহি থকা দিনত এই হাৰলং কুণ্ডু আটকধুনীয়াকৈ ৰাখিবৰ বাবে আমি পৰিষদ তৰফৰ পৰা আমি যিবিলাক সমস্যা আছে, সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিবৰ বাবে আজি আমি নিজে ইয়ালৈ আহিলোঁ আৰু আমি পৰিষদত গৈ পিনি সমস্যাবিলাক আমি সমাধানৰ কাৰণে ইতিমধ্যে পৰিষদৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলত আমি আলোচনা কৰিম। ইয়াত পৰ্যটন বিভাগৰ কাৰ্যবাহী সদস্য আছে লুনচিং তেৰণ ডাঙৰীয়া, তেখেতক আমি অৱগত কৰিম। মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আছে, তেখেতৰ লগত আমি আলোচনা কৰিম। এই অঞ্চলটোৱে যাতে ইয়াতে এই পৰ্যটনথলীয়ে যাতে আহি থকা দিনত ইয়াত যি নিবনুৱা সমস্যা আছে, ইয়াৰ যিখিনি কৃষ্টি সংস্কৃতি আছে, তাৰ সমাধানৰ কাৰণে আমাৰ এই যি কাৰ্বি আংলঙৰ কৃষ্টি সংস্কৃতি, এই কৃষ্টি সংস্কৃতি যাতে আমি আদান প্ৰদান কৰিব পাৰোঁ, ইয়াত যিসকল পৰ্যটকসকল আহিব, তেওঁলোকে যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ বিভিন্ন কৃষ্টি সংস্কৃতি, খাদ্য সম্ভাৰ যাতে ইয়াত আহিব দেখিবলৈ পায়, তাৰ বাবে ইয়াত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হ'ব। ইয়াৰ ওপৰত বিভিন্ন ধৰণৰ আলাপ আলোচনাৰ মাজেৰে আমি আহি থকা দিনত এই হাৰলং কুণ্ডু আটকধুনীয়াকৈ ৰাখিবৰ বাবে আমি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিম। Bokajan Police Station keparlo lapen East Karbi Anglong Forest Range Office keparlo angkang Daroga Bagan along pen Tata D mini truck humni pen pen kanghupon asegun athengpi rat atum kenepdunlong abirta pherangke Anon Terang pen birta nangpale. Kenepdunlong atum pen kethanpon ke patove mate Phaikuni niphai 24 ajo apor AS09 AC 2270 lapen AS09 C 8893 humni Daroga Bagan arlo pen vangbom ahut khangdunsi lang tarlipdun aphi segun athengpi ketheklok ajok karju patertok ahut aron alo kavepin ajok Bokajan Police Station atum aphan birta pisi police atum adim along palidunlo. Laso aphi jong Bokajan Forest atum ta adim along palidunsi kedo-an asai denglo. Kenepdun atum pen kapachinipon ateng ke non lapuson ajovang ta hansi kepon pu pensi palu pensi ponbomlo. Seta patove abang ke langdun bor-i ajoksi nepdunlonglo. Laso athengpi kanghu abangphu amen lake koila kanghu mafia Jalal Ahmed pusi pachini. তাৰপিছত ৰখালোঁ ইয়াত, ৰখাৰ পিছত আমি তাৰপিছত চাইছোঁ যে এইটো তাত স্মগলিং হৈ আছে আৰু এইটোতো ৰাতি হৈ আছে। আৰু তাহাঁতি কেলে কি একবাৰ আহে ৰখে, একবাৰ আহে ৰখে, আৰু আগত মানুহ পঠিয়াই ইণ্ডিকেট কৰে যে মানুহ বোলে আছে নাই বুলি ফ'ল' কৰিছে নেকি। তাৰপিছত তেনেকুৱা কৰি পাৰ কৰিছে। আমাৰ ডাউট হৈ গ'ল, পূৰা ফুল্লি ডাউট হৈ গ'ল। তাৰপিছত আমি ইয়াত ৰখাই কিনে তাহাঁতক ধৰিলোঁ। তাহাঁতক ধৰাৰ পিছত তাহাঁতি কৈছে যে ইয়াত ইনভল্ভ আছে আমাৰ লগত, আমাৰ ভিডিঅ' আছে, আমাৰ লগত ভিডিঅ'ছ আছে বোলে, তাৰপিছত বোলে কল ৰেকৰ্ডিংছকেইটা আছে। তো তাৰপিছত আমি সুধিলোঁ এই ভিডিঅ' বোলে ড্ৰাইভাৰজনক সুধিলোঁ, ড্ৰাইভাৰজনে ক'লে যে আমাৰ কি বোলে চাইফুল আছে বুলি ক'লে, তাৰপিছত কাৰ্তিক আছে বুলি ক'লে, তাৰপিছত আৰু কোনোবাক চিনি পায় নেকি, কোনোবা চিনি নাপায় বুলি ক'লে। তাৰপিছত আমি তাৰপিছত তাহাঁতক লৈ অকলে বহালোঁ, তাৰপিছত ভালকৈ সুধিলোঁ, তাৰপিছত আমাক চাইফুলক ফোন কৰিলোঁ, চাইফুলটো ফোন নুঠাই, ৰাতি নুঠালে, তাৰ ভাইটিক ফোন কৰিলোঁ, তাৰ ভাইটি ফোন উঠালে, কিন্তু তাৰ ভাইটিও ৰিকল নকৰিলে যে বোলে মোৰ দাদা আছে বুলি, আৰু ফোন চোন দিয়া নাই, একো নম্বৰ চম্বৰ দিয়া নাই। Laso Daroga Sah Bagan arlo ongdung segun athengpi ke-e tang do-o. Lasi bagan ahemphu pen chelangsi laso kanghu asai klem tahai. Sah bagan abangke kithilot ajok longle anta don 400 sose kurja atum phem chikimsi dobomlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council keklem kedam lapen kelang charidun nangji asai do-olang, kelangdun akenangsot pusi rat atum pen ningje. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton pe-iklo, dome thakme, kurvangthu.